Naeng pungkaonnami ma muse tong pangkataion tu tulangnami Purba. Rajanami, memang di angka ari-ari naung salpu pe rap do hita manghadapi nasida, ai memang tulangnami dohot bona tulangnami do. Sipata sahundulan do hami, hamuna dohot nasida molo di ulaonnami. Jadi di partingkian on pe naeng pungkaonnami ma pangkataion dohot tulang hulahula Purba. Rajanami, na mangido paniroion dohot pangurupion do ahu, dohot pandapot nuaeng maradophon hamuna tulang dohot angka hamuna hulahulanami. Atik bohana annon laemuna beremuna on, sala manang na pajolohu, mangido ahu, so tung segan manang na sungkang hamu laho maniroi hami. Pos rohamuna rajanami, molo tung tiroi hamu manang na di hamuna ahu, na laho olo do ahu podaan jala ajaranmuna. Jadi, rajanami, di hamuna hulahulanami Panjaitan, tulang rorobot Sitinjak, dohot di hulahula na marhahamaranggi Purba Lumban Tobing dohot Manik, dohot di hulahula naposo Purba dohot Tobing, pos rohangku na tiromuna do di sude ulaonta on. Nang pe songon i, nang di hamuna tulangnami Purba dohot bona tulang Purba, nang pe di partingkian on, beremuna on na gabe pamoruonmuna di partingkian on. Atik beha annon pajolohu beremuna i mangkatai, pos rohangku tulang, pos rohangku di hamu bona tulangku, na tiroanmuna do ulaon on, boha ma mambaen dengganna. Jadi mauliate ma, di partingkian on pinasahat ma haradeon ni rohamuna di hamuna hulahulangku Panjaitan, hulahulanami Panjaitan. Jadi, gabe ma tutu jala horas di hamu amangboru. Mauliate ma dipasahat hamu partingkian tu hami hulahulamuna. Molo sian hami hulahulamuna, nunga tulangmuna hian Purba, ndang pola be loja hamu mangkatai hurara. Jadi sidohononku, sipangidoanku ba, bereng hamu ma tingki, iparsinggap ma, alana masa pandemi on godang sipingkiranta. Songon i ma molo pandapot sian hami hulahulamuna. Mauliate. Mauliate di hamuna hulahulanami Panjaitan. Pasahat jo tu tulangta Sitinjak. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami marga Pakpahan. Dipasahat hamu partingkian tu hami marga Sitinjak. Didok natuatua, boras do harbue na peak di atasan duri. Tulang do sibaen na ture na gabe raja panuturi. Toho ma antong hami na manuturi hamu di ulaonta di bagasan partingkian on. Molo dung satolop hamu di hamu na marhulahula bordu, hami pe nang tulangmuna marga Sitinjak. Sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma, gabe jala horas ma amangboru, boti ma. Jadi, mauliate ma dipandar hamu pangkataionmuna tu hami marga Purba. Anggo sian hami marga Purba na adong nuaeng di ontanganmuna, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma hami. Songon i ma sahatna. Mauliate ma di hamu amangborunami, molo sian hami hulahula na marhahamaranggi marga Tobing, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma, molo sian hami. Alai na hatop i ma baen hamu, ala ni kondisi covid, mauliate. Ba, sian hamu, hami hulahula Manik, ba, nga dos rohamuna na marhulahula, ba, sitolopi na uli ma hami, boti ma. Pos do rohangku, nangkaningan di hulahula naposo Purba do tong, asa tolop nasida, dohot di hulahula naposo Panjaitan tong ma. Alana hulahula i pe. Jadi saonari pe, nunga rade be hami. Di hamuna rajanami, hulahulanami, tulangnami Purba, ala hami pe nunga rade be dison, boha di rohamuna, nga boi dapothononnami hamuna. Jadi mauliate ma amangboru. Andorang so idapothon hamu hami, pinabotohon di hita, tarlumobi ma di hamu angka inanta soripada. Ala naeng mulai on nama pangkataion, asa ho mian on, atup hamu ma napuranmuna, asa boi tangkas hata i annon tabege. Nang songon i di hita na mardongan tubu, asa palit hamu ma timbahomuna, ai laho mulai on nama di angka pangkataion. Songon i ma suara sian hami di hita saluhutna. On pe, amangboru, asa tamulai di angka pangkataion. Didok situatua, artia ma bona ni ari, sipahasada ma bona ni bulan. Asa tamulai di na mangkatai, amangboru, pasahat hamu ma jolo pinggan panungkunan. Boti ma. Mauliate di hamuna rajanami, binsar mata ni ari, poltak tutu mata ni bulan. Nunga didokkon raja i asa denggan hita mangkatai padalanan pinggan panungkunan. Pinasahat ma pinggan panungkunan tu hamuna. Pasahat, amang, tu nasida. Sungkun, ke mana? Jadi gabe ma angkup ni na horas. Nuaeng pe mangkatai ma hita, raja ni amangboru. Dison nunga hujalo hami pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulanna, panungkunan ni adat, panungkunan ni uhum. Dalan ni pintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on lam dipahot ma di hita antong saluhutna angka pasupasuna. Na marisihon boras sipir ni tondi, parbue ribur-ribur. Pintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on pir ma tondi ni hamu amangborunami saluhutna, torop maribur ma antong nang pinomparmuna. Asa dapot di hamu amangboru songon hata ni pasupasuan, asa sitorop ma antong dangkana, sitorop ma antong rantingna, rugum ma nang dohot bulungna. Torop ma hahamuna, torop ma anggimuna, suang songon i ma nang dohot borumuna. Ima tutu. Di atasna dibaen hamu do napuran tiar, napuran sirata urup. Pintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on tiar ma antong dalanmuna tu jae, tiar ma nang dalanmuna tu julu, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Ianakhon hamu tu dolok amangboru, dapotan mata ni ari. Laho hamu tu na hornop, dapotan ampapaga na lomak. Ia tuat pe hamu tu rura, sai dapotan mual na tio. Dapot ma di hamu amangborunami songon hata ni situatua, asa pinago hujur ma antong di topi ni tapian. Tung tu dia hamu amangborunami saluhutna laho mijur, disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Di atasna dibaen hamu do ringgit na marmata, na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja, suang songon i nang inanta soripada. Pintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on di hamu amangborunami saluhutna, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, sinur ma na pinahan, gabe ma antong nang na niulamuna, imbur magodang ma dakdanak, ullus purapura, ia tu na magodang, penggeng sahat tu na saur matua. Horas ma hamu amangborunami pardalan-dalan, mangomo ma antong hamu nang partigatiga. Asa dapot ma di hamu amangboru songon hata ni pasupasuan, asa malluga ma malluga di tao ni Simamora. Tamba ni na gabe hamu amangboru, ihut ma antong hamu maduma jala mamora. Ima tutu. Di atasna dibaen hamu do raja ni juhut, tanggotanggo na bolon. Na patandahon ma antong na pajongjong adat hita di partingkian on na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Ai ompu raja i jolo na martungkot siala gondi. Na pinungka ni ompunta na parjolo i do na taihuthon sian pudi. Asa tu joloan ni ari on, naung tanggo hian ni partuturanta, hamu berenami dohot angka amangborunami, dipasupasu Tuhan ma antong hita saluhutna, asa dapot songon hata ni pasupasuan, asa sinuan bulu ma antong sibahen na las. Nunga lam tauduti di angka partuturan di partingkian on, mambahen gabe ma hita antong, mambahen na horas. Ima tutu. Songon i ma songon hata ni pinggan panungkunan. Songon hata ni pinggan panungkunan na boi tarpasahat hami tu hamu amangborunami. Andorang so husise hami hamu, ai sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Andorang so husise hami hamu jala husungkun hami, didok situatua, dolok ni panamparan hatubuan ni simarhalosi. Nunga jinalo pinggan panungkunan, pasahaton ma tu hamu antong gabe pinggan pangalusi. Jadi on pe di hamu amangboru nami, pasahat hamu ma tu paribanmuna. Mauliate di raja i. Nibukbuk duhutduhut tutu laos tarihut halusi. Pinasahat nangkaningan pinggan panungkunan, nunga sahat be tu ahu pinggan pangalusi. Mauliate ma di raja i, denggan ma sungkun raja i, dengganna ma alusanku, ai nunga sahat tu ahu denggan pinggan panungkunan, pinggan pangalusi. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Nuaeng pe amangboru, mangkatai ma hita di partingkian on. Nunga be hundul hita di kursi ganti ni lage tiar. Tiar ma antong panggabean parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata. Butong mangan, maham manlompan juhut na tabo, bosur nang minum aek sitiotio naung tinahuanmuna. Asi ma antong roha ni Tuhan, didok situatua, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Saudara tu bohi ma i antong amangboru, sipaneang holiholi, laos sipasindak nang panaili. Bangkona ma i amangboru, jolo ninangnang do ninna asa ninungnung, jolo pinangan do ninna asa sinungkun. Tarsingot sipanganon masak naung taparsaulihon i, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, aha ma nidokna, tangkas ma hatahon amangboru nami. Boti ma. Mauliate di raja i na manungkun tutu di sintuhu ni sipanganon naung tarparsaulihon i. Hata ni raja i ma pinaula tong tu raja i. Raja nami, i dope na tarpatupa hami beremuna di partingkian on. Tong ma hata ni raja i dohonon, molo tung godang tutu i gabe sibutongbutong, molo tung otik pe i gabe sipir ni tondi. Asa anggiat pamurhas tu daging, saudara i tu bohi, sipanindak panaili tutu, sipaneang holiholi di hita na manganhonsa. Raja nami, molo tung pe dilala hamuna na hurang denggan pambahenan nami, nda tung ala ni holit. Molo tung pe ala ni holit raja nami, sai tarida ma tu joloan ni on angka na hinolit. Asa anggiat tu ariari na mangihut, lobi jala dumenggan sian i, boi patupaon nami laho palas roha dohot mambahen sipanganon na tabo tu hamuna hulahula nami. Taringot di sipanganon naung tarpasauli i, sipanganon panggabean parhorasan do i raja nami. Mauliate ma amangboru. Panggabean parhorasan do hape sipanganon na pinasahatmuna i. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamuna. Dipasupasu ma antong hamu amangboru nami saluhutna, asa tu joloan ni ari on boi tutu patupaonmuna, dumenggan sian i laho pasangaphon hami raja ni hulahulamuna. Asa dapot ma di hamu amangboru songon hata ni pasupasuan. Arirang do na marhalto, dolokdolok do anggo na marrobean. Horas ma antong hami na manjalo sipanganon naung pinasahatmuna. Tu gandana ma di hamu singkat ni naung nilean. Ima tutu raja nami. Laos songon i ma amangboru, dengke na boi tarpasahat hami tu hamu amangboru nami. Dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur. Asi ma antong roha ni Tuhan tu joloan ni ari on. Sahat ma angka panggabean parhorasan i tu hamuna amangboru nami. Jala mudurudur ma hamu antong dohot pinomparmuna saluhutna. Asa rap ma hamu antong mangangkat tu ginjang, rap manimbung ma antong hamu tu toru. Dapot ma di hamu amangboru nami songon nidok ni situatua, sititi ma siompa, hodong do anggo lais ni ruma. Uli otik so sadia pe dengke na boi tarpasahat hami tu hamu amangboru nami saluhutna, Debata ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Jadi naeng manangkasi ma hami amangboru di sintuhu ni ulaonta di partingkian on. Ai tangkas ma uju Purba, tangkasan uju Angkola, tangkas hita maduma, asa tangkas ma hamu antong marboaboa. Siangkup ni panggabean parhorasan i amangboru, na naeng sibegeon ni pinggol, sipeopon ni roha, tangkas ma hamu amangboru nami marboaboa. Boti ma amangboru. Mauliate di raja i. Sebelum so hualusi sitangkasna i, mandok mauliate hami di na pinasahatmuna angka dengke na uli, dengke saur, dengke sahat, dengke sitiotio tu hami. Mauliate ma, sahat ma na angka na tarpansinta, sahat ma dipasupasu Amanta na martua Debata. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas jala gabe hami na manganhon, Ba tu gandana ma tong tu hamuna raja nami na mangalean. Ima amangboru. Taringot di hata ni sintuhu ni sipanganon i raja nami. Hauma ni salenggam ninna pabuatan ni puli. Marangkup tutu na denggan, mardongan do nang na uli. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan, di partingkian on paboaon ma tutu tu raja i. Asa tangkas ninna ujung hola, tangkas hita mamora, tangkas hita maduma, tangkas mamora. Raja nami, hata ni angka na tua-tua hira pas tu hami. Ida-ida ninna jolma na butong, jora-jora ninna jolma na male. Boasa hudok hami songon i? Horas do hami marbona tulangkon hamuna Purba. Horas do hami martulangkon hamuna Purba. Laos horas do tong hami na marhula-hulahon hamuna Purba. Gabe jala sonang so haribo-riboan do hami. Tarida do i dohot di hami i angka dahahang na mambuat boru Purba. Tangkas do i ditanda hamu jala dibereng hamu ise halakna jala di dia hundul. Ai beremuna gandung do tong dohononku nasida. Olo amangboru. Siala ni i do raja nami, huroha ida-ida do tong ianakkon nami. I ma beremuna si Johan Parasian Pakpahan i, na ingkon do marboru ni tulang. Nata pe molo didokkon ndang tulang kandung, alai na manunduti ma nuaeng ianggo pahompumuna i. Jadi di partingkian on do, nunga mardos ni roha maen nami dohot ianakkon nami. Jala hita pe nunga mardos ni roha di padomu ni holong na sian Tuhanta i. Jala nunga rap udur hita manaruhon nangkaningan tu huria ni Tuhan i, Gereja Katolik na adong di Batu Aji Baru on. Jala manjalo pasu-pasu, pamasu-masuon sian Tuhanta melalui naposona i. Sahat ma tutu pasu-pasu i sian Tuhanta i di pangidoan nami di partingkian on raja nami, laos dohot ma hamuna saonari pasahathon tangiang dohot pasu-pasu asa anggiat gabe keluarga sitiruon, gabe keluarga na bahagia, beremuna si Johan dohot borumuna i, i ma parumaen nami. Gabe keluarga na boi sibanggahononta, na mambaen las roha ni hamuna hula-hula nami, tulang nami Purba, jala mamboan tua ma parumaen nami di hami beremuna marga Pakpahan. Masalah di pangkataionta raja nami, di angka adat dohot uhum na hurang gok dope di tingki hita na marhata sinamot, pos rohamuna raja nami, gohan nami ma di partingkian on. Jadi sintuhu ni ulaonta na di partingkian on raja nami, na pasahathon adat ni uhum, adat ni adat do hami tu hamuna tulang nami, hula-hula nami marga Purba. I ma sintuhuna raja nami. Gabe ma amangboru, angkup ni na horas. Tangkas do hutangi hami suara naung pinasahatmuna, naung dihatindangkon hamu tutu di loloan ni na torop, i ma ida-ida na butong, jora-jora na male. Jala nunga be tutu disuarahon hamu naung rap taudurhon nangkaningan, i ma pahompu nami, anakmuna, bere nami, dohot boru nami, na gabe parumaenmuna, manjalo pasu-pasu pardongansaripeon sian Debata marhite naposona. Jala dipangido hamu amangboru, naeng dohot ma antong hami hula-hulamuna manangiangkonsa. Pos ma rohamu amangboru. Ianggo hami hula-hulamuna marga Purba, aek na tio do hami na riong-riong di pinggan pasu. Hula-hula na burju do hami amangboru, na girgir mamasu-masu. Pos ma roha ni amangboru nami, di bere nami na gabe hela nami, boru nami parumaenmuna tu joloan ni ari on, hatop antongan nasida dililiti andorna. Tubuan anak i, tubuan boru, dongan nasida ma i antong sahat tu na saur matua. I ma tangiang nami tu adopan ni Debata, dipasaut ma i antong di tonga-tonga ni keluargamuna. Laos disuarahon hamu do amangboru, di partingkian on tu hami hulahulamuna, naeng manggarar adat ni uhum ma hamu tu hami. Pos do rohanami amangboru, ai nunga pitu lilinami paualu jugianna. Nunga uli nipinami angka tulangmuna, nantulangmuna. Di bagasan partingkian on pe baenonmu ma antong mansai tung las rohanami. Marhite i, marhite angka somba ni uhum na naeng sipasahatonmuna. Denggan ma hatahon hamu amangboru, asa tung las rohanami. Boti ma, mauliate. Mauliate di raja i. Di maju. Adong deba mandokkon rajanami sinamot ninna, anggo hami mandokkon ndang na sinamoton. Batu ni sulang na mandokkononnami tu hamuna, ai boasa, ai na manunduti do hami tu hamuna. Jadi sesuai do na tahatai rajanami na tolap, ndang na mangkolit hami beremuna. Sesuai na tahatai. Ia batu ni sulang na boi hupasahat hami tu hamuna godangna 100 juta ma di partingkian i. Hupasahat hami ma di tingki hita na marhata sinamot 95 juta. Panggohina ma annon di pogu ni alaman 5 juta nai. Jadi rajanami, asa sahat na uli, sahat na uli, asa boi pasahatonmuna angka pasupasu tamba ni naung hujalo hami. Hupasahat hami ma panggohi ni sinamot tu hamuna 5 juta nai. Mauliate ma amangboru, pasahat hamu ma asa huparsaulihon hami. Jadi santabi ma di hita na mardongan tubu, na mardongan sahuta, tarlumobi ma di hamu horong ni hulahulanami saluhutna. Dison nunga hujalo hami sinamot ni borunta, sinamot ni beremuna, sinamot ni pahompumuna, godangna 100 juta diala ampang. Di siala ni i, las on do rambu pinudu di ulaonta di bagasan sadari on. Molo pe tung hami di na manjalosa di hamu horong ni hulahulanami saluhutna, sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Pos ma rohamu rajanami, ro do hami laho pasangaphon hamu, laho pasingkophon di angka ulaonta. Gabe jala horas ma sian hamu hulahulanami, molo pe tung hami di na manjalosa. Songon i ma suara sian hami pargellengonmuna marga Purba, tu hamu hulahulanami saluhutna, nang songon i di hita na mardongan tubu dohot na mardongan sahuta. Jadi on pe, inong, nunga be dipasahat amangborunta songon somba ni na uhum ni nasida, batu ni sulang na gohi 100 juta. Pasingkop dainang ma on, tungkus ma asa boi tapangke laho pasingkophon angka ulaon tu pargellengonta marga Pakpahan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga be huparsaulihon hami amangboru sinamot na gohi. Martangiang ma antong hami tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on dipasupasu ma hamu antong amat, dipasupasu ma antong hamuna saluhutna. Dapot ma di hamu amangborunami songon hata ni pasupasuan, asa bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Nunga be dibaen hamu angka na uli tu hami hulahulamuna tu joloan ni ari on, dipasupasu ma antong hamuna, martambatamba ma di hamu angka siadongan. Jadi nuaeng pe amangboru, nunga sahat be sinamot na gohi, nuaeng pasahat hamu ma panggurgurina. Boti ma. Nggak usah dilihat-lihat, Tulang, bilang masukkan aja ke kantongnya itu, Tulang punya itu. Oh, kantong katanya. Gabe ma jala horas amangboru. Nunga sahat be dipasahat hamu panggurgurina. Nuaeng pe amangboru, ia hami hulahulamuna, tulangmuna, bona tulangmuna marga Purba. Torop do hami na marhahamaranggi, suang songon i nang dohot boruna. Nian, molo hudokkon hami di hata panandaion, nunga be ditanda hamu hami nang mulai sian na jolo. Alai ala di na pajongjong adat hita di partingkian on amangboru, molo pe di hata panandaion hupangido hami sian hamuna, tarlumobi ma di suhi ni ampang na opat. Tarjalo hamu ma i amangboru di bagasan dame dohot las ni roha. Songon i ma jo suara pangidoan sian hami hulahulamuna. Mauliate, rade do hami rajanami. Dolok marbatubatu hatubuan ni sugasuga. Na mandenggohon tu dolok do iba molo mangadean tu hulahula. Pos rohamuna, na nasa na tolapnami, dainonnami do. Mauliate ma di hamu amangborunami. Nuaeng pe Asa entor sigop hita molo hugora sian on di na laho manjalosa. Parjolo pasahat hamu ma tu pamarai, i ma Pak Septia Purba na marboru Simorangkir. Pamarai. Yang mana dia, Tulang, bilang? Nah, ni on ma nasida. Pasahat hamu ma tu simolohon, Pak Dea Purba boru Sinaga. Alai tangkas diboto hamu. Iya. Pos roham, Tulang. Boi do sigat tulang i, molo hurang denggan, boi do dipatangkas tu son. Boasa ala mandadam. Anggo hami ma, Nobel gene do hubaen hami. Pos do rohangku disi, amangboru, maksudhu naeng patangkashon do ahu, ia paramanmuna anggo hela ni, anggo iboto ni parumaenmuna on, tangkas diboto hamu. I do maksudhu. Pasahat hamu ma sekalian sada nai. I do na humaksud. Nah, ai ala dua paramanmuna on. Paete jo, asa huatur jo tingkina. Si Pius, anakta si Pius. I do. Alani sian rencana beda on. Di rencana nami do. Ada wayang bo pos rohamuna, Tulang. On dapotan do. Nasa na tolap gogo nami baenon nami. I do. Boha ma, Tulang? I do pos ni roha nami, amangboru. Ibaen na tor husuarahon hami paramanmuna. Alai anggo na tu paduahon i ndang pola maramplop pe, so tung aha rohamu. Kasih. Satu. Satu lagi. Sada nai da ma, amangboru. Alana nunga sada be simolohon, anggi ni on do antong. Apala iboto ni parumaenmuna i. Nah. Ala ndang boi ndang maramplot. Oke. Pasahat hamu ma. Mana dia? Tanya lihat orangnya. Sekalian nanti kalau jumpa di jalan biar tahu kita. I do, tu anakta nama si Pius. Oh, iya. Nah. Mana lae doli-doli. Pasahat hamu ma pariban. Tu pariban. Pasaribu boru Purba, Pak Cecilia. Pasaribu. Pasaribu. Amang pariban i si Pasaribu. Si loja-loja i, hubereng ma nangkaningan i. Ah, ini dia. Iya. Oke. Iya. Jadi pasahat hamu ma tu tulang. Jadi do di hamu hulahula nami. Suhi ni ampang na opat dope on, tulang na burju. Pasahaton nami do annon partingkian tu hamu, hamu ma manjalo di hamuna. Sambil lihat. Tulang Turnip. Lihat orangnya. Ya. Biasa kita jumpa di jalan itu. Tulang Turnip, Parna margana. Oh. Nah, jadi udut tusi ma, amangboru. Ia. Oh.